Pensé que nunca iba a llegar este momento, pero acá estoy. Se va a hacer muy difícil hablarle en sí, pero acá estoy para decirle que no voy a seguir en el club. No es una despedida, digo siempre que no es una despedida con esta camiseta, sino una hasta pronto, porque siempre voy a estar para el hincha, para el pueblo ceneice. Ya no como jugador, pero sí como el carrito de la gente. Decirle que estoy lleno, que estoy pleno con esta decisión, porque no tengo más nada para dar. Como jugador lo di todo, por eso es que estoy feliz. Sí, físicamente estoy para seguir, pero mentalmente no estoy para seguir. Y creo que es lo que nos está pasando a todo el mundo, cada uno en su casa, con esta pandemia. Creo que nos han tocado a todos. Hoy me tocó a mí, y creo que más que nada quien me necesita hoy es mi familia.